Mun jouse chu ahoi soh kei nai hijongle. Kei ga het dan tulai tah dinga chilai one ahitai o. One ahitai, one. Bro, pam behseh o. Ale, ya, kipa e. Ma hair stylist Gideon Mangte ahin, lai Get in Lamka Salon a hin hung teng lou direct a, ma na contact pai jeng thei o. Lai sam tan na kai sai. Sopite ho, tuni kho hi, ka viewers ho, koi ham, koi ham khat in sei da, na sam kitan o nati jou hin na. Hinge, nangho sei ka ngai jeh a, tuni kho a sam kitan da ding kai tan da. Lamka sunga hi hoilai a sam tanna mun hoi kisei da ham. Koi thiam pen ham ti ka ga vet in, ka loipa toh. Le cameraman pa Hahao toh. Tua hi sam chama ka che diu ahi, guys. Bye bye. Tua hi Thailand a pat auto a ka tou ahin na. New Bazar ka jot diu. Hoilai salon a ka lut diu ham mang kisei nai pon tin. Tua ding na het diu. O, ve leu tun na ka lim kichai de jeng ka hoilou toh. Ka oi po toh. Ka mai gop toh na. Tabang em before after na vet diu o, ka sam kan cut de o. Ile jong salon um ham mo. Second hand ngen ngen hi jeng Thangjam Road hi. Salon a um so so ham ka ti le. Dom sa on na mo lamkai teni. Yes. Nai, nai. Lai kho lai kit pon. Kol mingol kai jeng ka sam hi na. Jachat um behseh ta na. Gali tulai tah jong le dam phen dinga che di jeng. Lai lai kei dinga ka favorite hi. Hiche Lamka sung hi tu dinmun a hi. Kisei dam na, gali tol nei hi vang uva. Anom anom, hahsat. Paisa nei ho dinga anom anom. Eiti tabang sum neilou ho dinga, kianga chi kalval a, padi um kit lou hi o. Lai hin, salon tam thei ong le, Get in Lamka lai ka che diu ahi. Chulai hin kitai na. Get in Lamka offer men's haircut. Ma very professional hi o. Opposite Nute Bazar kom chet ha. Tua hi Golhang Minhut toh, Golhang Hahao toh kahi uvin. Kolpan beri na chame o bhaiya, kaise hai? क्या कर रहा है? अच्छा, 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 आराम से बैठो, पी लो, खा लो, सो जाओ, कोई बात नहीं। ये तो ठीक है, कुकी लैंड है। Lai hi akitai in. Hi, bro. Sex Salon and Academy ahin na. Na dam na. Na number ka save dan ka haimil tu nikhat ni ka hunga chu. Lai ka kal tu he, White House bang yang America lang. Sorry, ipi hile. Sopi to, chulai mun hi, loi teng in ahi uvin, athiam mama jeng uvin na, nahon hung visit uvin nang itabanga che a, itabanga stylist thena na bolpeh diu ham ti chu, ama khut a kingam ahin na. Sam hin che teng na het diu hin na. Tahsan um mama jeng in, ama hi professional thena um ahi o. Gave leu chun salon nong hi gamdang toh kikhet nom be lou ahi. Ka sam hi ka it mama jeng in na. Tuchung ka hoi dan hi kitomo sei sui jia hi. Athah beh a kan kat lhah ding hin na. Sam sava kilom, na kilom e ti hi um behseh pon tulai tah hi. Mi chavai tah kahi vanga ka sam kan che chom ding, kong kisu fresh ti hi. O, neo khat. I vet lhah diu hi. Loipa hi ka tahsan in, neo khat ei su hoi ding ka tahsan in na, kinepna lentah nei a ka che hi, chulai a, Get in Salon. Ka jot ahin. A style chong so teng na vet diu hi o. Ti kisei da mo, sam hoi hahsa lheh jong le, ki up lheh thu hi a chu, neo khat kisu fresh ding a, kan mo khat sa ngai ta e. Nai val ko. Taksa bou. Ka vei lou la tak chang. jong hi jing hen. Nei lungsetna kamcheng a jing. Abol a na ga ve leu chun na lung u lhai tho ding ahin na, hair stylist neo khat, sam lang pang ngaisang ho chun na. Ol ol a hin che ahin na, loi pau hin. Alang khat na kol ho khu athem nau ve na, hijong na amaho khu apol che uvin, atheng pouvin na, chule den a den jo reng. Style dei khat chu isei kah chu kol ho khun achai man jiu ve tan na. Hia eimi hairdresser koi mi hijong le eimi hi phot phot le na Lamka sunga iha promote diu, iha jot jo diu in kahung tauva. O, sopite ho. Chule them mong athem ve kol ho ngaina na, classic haircut jat jat. Kibom deh doh jong le loipa hin kasam hanal thei pen a sem got jeh a ka nga jeng e. Ka mu nai le. Ai nen thot dam. Lai hin bol lang ha hao jong ngai mo jeng tai. Ne jang jong kijang tai. U, ko ne jang. Ngamsei chapa he. Ka ve leu chun minute 15 tabang ache tan na. Ka melom kikel nasa mai thei lou hin. Loipa hin adei dan tah a cut dinga order ka pe hin chi a chu. Chomkhat hi tabang a hi ka mel le kan put de hin. Oi nasa nasa lou chu jo ting a result long kan post thou de hin before after. Kipa me. Tabang a gamsung uva sam tan thiam um hi na, Get In Salon um jon jing um in nang. Adei dan tah na cut pe diu. A price jong na kan tahdoh den jo teng na na, very professional a kibol ahin chilai. Mun jouse chu ahoi soh kei nai jong le. Kei ga het dan tulai tah dinga chilai one na hitai, oh, one na hitai, one. Oi, namo. Hello, sopite ho. Sam chu ka cut chai tan na, neo khat lai hi ka ga hoi sao he. Kilop nam. Achom jeng sanga hoi jo chu na. Kipa um in, tuni khoa video on mang tet tabang a ka lup sei tel e. Kipa um mong mong. Sopite ho, tua chu style khat la pot tan na, loi pau chu ka chem dan a che he. Vo Nejang, kitho vo, kitho vo, kitao te. Sam che ka nei mo doh ta ha. Ma hi ka cameraman pa he, tuni nga kipa me hao. Bro, pam behseh o. Ale, ya kipa he. Ma hair stylist Gideon Mangte ahin, lai Get In Lamka Salon a hin hung teng lou direct a, ma na contact pai jeng thei o. Ka kilop nam, achom val sanga phana ta na. Tu khu lang ga sao heu heu bas. Tua chu sam tan jou kai tauvin na. Kipa um mama jeng in, Gideon in nal deuh a in chei a kong len doh he. Kipa uve chan ta ho. Nejang, Nejang sa acha e, koi pu thi de ham. Ai ga ve leu chun. Tulai tah hi, eiho, Kuki Zo chate channel. Eiho, na dam dam na mo? Asa jo no ha langa lak, asa langa lak e. Ma tui na jat chom e. Lai nute bazar mai chat ahin. Nejang aja chan na, tuni vlog ka bol thei ta po ve. Kei kei le kei kei tan. Lai hi, eiho, i jalen nau mun na, khopi u ahi. Sam ka kitan jeh uva, kihoisa hung kai de po bo. Ipi mong mong a jachat piam nga sei ti. Ex nu um. Ex nu a jachat ti e. Salon a ka pui u imu khop set. A ex nu amu la cha jo na koma chu. Ati kiching ye. Nejang a pao ngam ta lou. Ata sai ti pha vang a ex nu kicha le yo. Eh, ha. Keiho auto ngen a va kai boi, nei hethem in o. Official ong kai jou poi. Sam ka kitan le neo khat. Ka hung na va hon e.